Lero ndimafuna ndiyankhule ndi ma-activist anzanga kunena kuti tikayifufuza nkhani ya Professor Arthur Peter Mutharika ndi dzina la Maijeni Asa, anthufe tipezeka kuti tingodzadzako kumapolisi tikangodzadza kundende chifukwa chopalamula milandu imene inali yopeweka. Ena aife ndiye amene ajatimatiza khali moti ukanakhala anthu oyambirira kuti tiyankhule mwina zokhala ngati kuti tikumva chisoni atati akuzunzika tikanakhala ife, koma sitikuyankhula pachifukwa iwo anu akewo amene mukumati akuzunzikawo kapena akusalidwawo anu akewo mpakana pano amanena kuti iwo sakuzunzika, iwo ubale wawo ndi bwana uli bwino, amalemberana mamemo ndipo bwana amawayankha. Ndiye wina wapo pambali palibe ubale, sachokera mudzi mwawo, siwa kunchewu, siwa DPP, nkumakhala ndi mphamvu zomayankhula zokhala ngati kuti Maijeni Asa amudandaulira kuti ubale wawo ndi bwana wawo suli bwino, mukumazitenga kuti. Ndiye izi nchifukwa ndimanena kuti kuli bwino tiyankhule, wakumva amve, osamva akhale, osamamanga chiphiri pamene pali vale, pavale mpavale, pa mountain. Mistake imene masapota ena a DPP akuipanga ndi mistake yomweyo anayipanga nthawi ya Joyce Banda ndi Bingu. Mistake yomweyo anthu anayipanga nthawi ya Joyce Banda ndi Khumbo Kachali. Mistake yomweyo anthu anayipanga nthawi ya APM ndi Chilima. Ndi mistake yomweyo anthu anayipanga nthawi ya Chakwera ndi Chilima. Zomvetsa chisoni mistake yomweyo anthu otsatira chipani cha DPP ndi anthu ena amene sanatsatira chipani cha DPP akuyipanga pa nthawi ya Professor Peter Mutharika ndi mayi Dr. Jeni Asa. Abale osamabweretsa ming'alu pamene concrete ali dry. Nkhani ndi yakuti anthu tomwefe mukatenga kwa amene amawerenga Baibulo, inalipo nthawi imene anthu adampweteketsa Abisalomu. Amene amawerenga Baibulo chipangano chakale kuli nkhani ya Davide ndi mwana wake Abisalomu. Anthu ena amene anali makhuluku, anthu ena ofuna kulowa chamutu, atalephera kupanga utambwali wa mulamuliro wa Davide, anapeza polowera pomakampopa Abisalomu. Ndipo Bible limafotokoza kuti ngakhale azikazi ake ena amene a Davide anapezeka kuti apita kwa Abisalomu. Azikazi a Davide, bambo ake weniweni wa Abisalomu, azikazi ake nkumakapita kwa Abisalomu, akazi abambo ake, azimayi ake. Ngwazi zimene zinali nduna za Abisalomu za Davide nkugawanika usiku, zina nkumapatuka nkumakafika kwa Abisalomu nkumakati kwa mafumu ndinu. Ino ndi amene mumaoneka bwino yo handsome. Atsikana akumakuwa nyimbo Abisa yemweyo kuti ndimene zina alili nthawi ya Davide. Tsopano tibwerekere mawu auja wa misala amati Obakili Muluzi TV amati history is the best teacher. And there is no better history other than the Bible. Even in Americans amayena choncho kuti sikunakhalepo history yabwino pa dziko lapansi yoposa history imene ili m'Bible. Nchifukwa chake olemba ngakhale Bible ananena maona kuti chiyambi cha nzeru ndiye kwa pa Mulungu. Because there is knowledge of about everything. Ndiye kwa anthu amene amawerenga Bible chinthu ichi chikamati chikufuna kubweranso chikumachitika, amadziwa kuti iyo imayambira apo, imakathera apo. Ndiye Amalawi sitikuphunzira kumene zinachitikira mbuyomu. Tisamangoti andale saphunzira, koma ndapeza kuti masapota anso sitiphunzira Malawi muno. Nditati ndifunse anthu a DPP amene mukadalipo mpaka pano, mudaphunzira chani za nthawi ya Bingu ndi Joyce Banda? Imfa itaphumitsa utsogoleri wa Bingu nkubwera Joyce Banda, anayenda nacho mtunda wautali chinthuchi, mtunda wautali bwanji chinthu chija mayi Joyce Banda? Kumaphunzira. Imfa itaphumitsa utsogoleri umene uja, mayi Joyce Banda anadzisankhira okha vice wawo
Khumbo Kachali amene amafika poyankhula mparliament bingwa ali moyo kuti Michael Joyce Banda akadzatenga bomali tidzathetsa kota system tidzatete umapanga campaign ni parliament mpaka speaker kumamudzudzula Khumbo Kachali die hard wa mai Khumbo Kachali atangoenda pasana thechaka zinatha bwanji Khumbo Kachali ndi Michael Joyce Banda tsiku la chisankho Michael Joyce Banda anakatenga gwengwe anthu masapota ndikufuna leo ndiyankhule ndi masapota mukuphunzira chani to that trend ataenda nacho chinthu chija ndi gwengwe analephera kuoloka nacho 2014 DPP inabwerera mboma DPP itabwerera mboma where was Michael Joyce Banda 2014 to 2020 tinawo so Michael Joyce Banda ali ku exile chimene amachithawa mpaka lero sitimachidziwa chifukwa nakaya kuti amapita Muthalika leo lino Peter Muthalika akulamulaso bwezi titaona atathawaso koma she is here around sitimachidziwa ndiye kuchoka pamene paja apita Muthalika atatenga Saulo Chilima mwana wa mmudzi mwawo kunchisi kunchewu masapota inu munapita kwa Saulosi nkukampopa Saulosi kumanamiza APM atapita kuunga ku America munapanga AI nkumunamiza Saulosi kaya mudakaphulira ndama zingati zonamizira zimenezo abwana dzikozekani ku America zinthu sizili bwino nthawi iliyonse chinthu chimutenga Saulosi kuyamba ma cabinet meeting kukumana ndi mafumu chani adadzadabwa APM akweza mkono wafika pa airport ndikukamba zayi ndiwe supporter today learn something from udombo kududukira kumene umapanga Saulo sadakambitsa chake chipani cha UTM mutampopa inuyo masapota zonzi jana apanga masapota abisalo mukalekale 4000 years ago munazibwereza pa Saulosi anamba chipani munamiza ndi nduna zomwe zina zinamutsatira 2019 adagwa movesa chisoni kuchisankho Saulosi anatengedwa adzozi 2020 chisankho chinachitikaso anatenga boma Saulosi ndanzake IMCP atapita kumene kuja migwirizano yonse imene anapanga masapota IMCP masapota a Saulosi anayamba sozawo ndizati nkava watu Dr. Chakwera 2025 aimaso sacrifice more chanchani ndiye kuti ukuso masapota a Saulosi ali bwana sanga kuteroni mgwirizano tetsani ming'alu inabwera ming'alu ikulu kufikira Saulosi adatisiya Saulosi adatisiya masapota nomwena a UTM munagawanikana kumene kuja ena munambauza Michael Usi kuti iwe ndamene uli munthu wathu ena munakadzipezera kabambe UTM mmene mapita kuchisankho 2025 idabwerako ilisanza achakwera adabwerako alisanza MCP idabwera ilisanza ndikukamba pano DPP is back in government masapota a MCP mudaphunzira cha masapota a UTM mudaphunzira cha kwekwere amangogwetsa amene ukusapota iweyo lero lino ndikuva chisoni anthu ena akumangidwa anthu ena amangidwaso chifukwa cha ndewu imene sakuidziwa imene adayamba mistake yomwe ija yapadzana ya Bisalomu amayi chinthu chindiye mutenga amayi ya ndalayo ndi okalamba amayi ayi ndalayo wazungulidwa ndi anthu akuba amayi mistake yomwe ija amachita akambelembele ofuna kudya ndalama za Bisalomu anthu ena mukuyipanga nthawi ino kuwapangira maijeni asa ine ndikuti masapota ngati mdziko munomo dziko nolikulephera kuputukuka ndi chifukwa cha ifeyo anthu masapota anthu okhala pansi anthu opanda mayina ife andiyera kunthiko nthawi zonse kusokoneza atsogoleri nthawi zonse kukagulitsa mabodza kwa atsogoleri mumudanitsa chifukwa mwino wake amati palibe udani aprofesa kudzera mwa PS wawo Saidi chief secretary amaena kuti palibe udani Vice President Dr. Jenny Ansa mpaka mwapawo amaena kuti zawo zili bwino akalemba memo president amawayankha banja loti lavuta likutha
ungalembe kalata akazako nkumako yankha zabwino bwino amayi mungalembe kalata amuna no nkumako yankha zabwino bwino sono inuyo enanu enafe zonena kuti anthuwa ali pa udani tikumazitenga kuti ena mukuti yayi zimene tikutengera pa zimene ayankhula Amukito iyayi sana chule dzina atu kumene kuja iwo ananena kuti chipani chimakhala ndi dongosolo communication yokhudza chilichonse chochoka ku chipani imachokera ku secretariat dziwani kuti ngati wina aliyense otchedwa wa chipani akupanga zinthu ino mukupita kumeneko ngati anthu osakhala kuti chipani chakutumani mudzidziwa kuti simukupita ngati chipani mukupita ngati mamembala amene mwasankha kuti mupanga zimenezo ndi zimenetu anayankhula Amukito ngati makilipi amene ndatumiziridwa ali omwewo amene so enanu mwamva andi zimene zija ndi za ku chipani sanapange za ku dziko akanangoti Amukito alengeze kunena kuti musadzamverenso Mai Jeni Ansa kuyankhula ngati za dziko pamene paja bwezi tosefe lero tikupanga mademo kunena kuti Amukito amangidwe. That's treason because Jeni Ansa is having the power of OPC mphamvu za presidency. Ndiye ifeyo sitingabwere pano omenyera maufulu nkulolera nkhani za nzipani zawo ayi kodi ku MCP uko akuti anatseka office ya Secretary General Chimwendo anyamata MCP kumene kuti bwanji omenyera maufulu simukuyankhulapo kumene kuja za ku DPP za koma chotani ayi osamapanga mphuno puzipuzi pa zinthu za enu wake omenyera maufulu tiyeni tisatsatire za anthu amene anasankha kulowa ndale tiyeni timene komenyera ufulu tikumenyera wandani ife we speak for the voiceless. In this case who is the voiceless ndi anthu akumudzi kuja tiyeni tiziyankhula zimene akutituma amene acha osati zimene akutituma andale mtawuni muno ayi pempho langa la lero limene mati ndidandaule ndi limenero abale anga ine sindikufuna kumalosera dumu nanenso unyolo ndimatha kuvala ndimavekedwa ndili ngati nomwe ndimatha kumangidwa ndiye kuwawa kwa unyoloko ndimakudziwa tisathe ma activist pa nkhani zopeweka kukumanga chifukwa choti kupanga committee nkhani zokhudzana ndi office of the presidency ukumayikapo mulomo wina wake osakhala bwino that is not part of kumenyera ufulu that is treasonous. So tikaziyang'ana zinthu zonse mistake imene akufuna kuipanga mamembala ena a DPP pomatchula dzina la Mai Jeni Ansa popanda chilolezo cha Mai Jeni Ansawo kufuna kuwadanitsa kanda bwana awo zinthu ngati zimenezozo sizikuchitira ubwino kayendetsedwe ka democracy mdziko muno chifukwa mbiri kunjako idzikhala ngati kutomenyera maufulu mukumangidwa chifukwa cha nkhani zomenyera ufulu pamene yayi mukumangidwa chifukwa cholowerera ndale aloleni andale athane kundale kwawoko aye musipika atsekerana maofesi kayatani activist khala pasi sinkhani yako ukhoza ungoyankhula state press statement kuilembalemba manyuzi awerenge not pakamwa bwe ukalowerere za ku headquarters ya MCP pakamwa bwe ukalowerere za ku headquarters ya DPP zimene zozo chabwino ndi za dzipani popeza anthunu mmabisala kusiyesiwa mutavala dzipani koma office of the presidency ayi ndibwereze kuti ndiwapemphe Mai Jeni Ansa inuyo musavele zimene akuyankhula anthu panali nduna ya local government mbuyomo Richard Chimwendo amakonda nyimbo amati fumuwe gwira mtima fumuwe usavelezana fumuwe ndiye ndipemphe nonse aulamuliro masapota asakopopeni kuti mudzichita mtudzu kumachita makani kwa amene anakusankhani kwa amene anakulozani chala anakulozani ndodo musapange mistake imene otsatira Davide otsatira Abisalomu anaipanga zaka 4000 zachita zapitazo kumpopa mwana adamphetsa kumpopa nankhumwa adantutsa chipani kumpopa kabambe adantutsa chipani kumpopa Saulosi adantutsa chipani kumpopa Saulosi adaka panali kumanda kumpopa osamapanga zompopa munthu nthawi yake yompopera isanakwane kulibe chisankho ku Malawi mpaka 2030 zamawa amazidziwa ndi Mulungu zamawa tendensire Mulungu chimeti kuchidziwa ife ndi ya 2030 even cha 2030 cho adzatuza ndi Mulungu ndimati ntero modandaulira masapota azipani ma activist pamodzi ndi anthu tonse one president at a time we have APM ndi vice wake
vice president wa chipani ndi vice president wa dziko ndi osiyana. Ndikumvetsetsa kuti vice president wa dziko akhoza kumanidwa ntchito za ku chipani ndizoona sizikumukhudza. Chomwechonso vice president wa chipani akhoza kumanidwa ntchito za ku cabinet ndizotheka ndithu vice president wa chipani mdindo ku chipani osakhala mu cabinet. Nzothekanso munthu wa cabinet osapezeka ku chipani. It's all possible. They don't mix these things. Osabweretsa mpungwepungwe, osabweretsa nkhani pamene palibe, osakalowa ku ndende chifukwa cha nkhani zimene panalibepo, zongopeka za maluwa kapena tima 5 million topatsana pa gateway mortgage. Timeja timapweteketsa ikafika nthawi yoti tsopano akuti lipira belo mpamene umadziwa kuti andale mdzitsiru onse aja ukatiwimbire foni watimitsa wina ayankhitsa piye wake ufunika ndalama ing'ono amakupopa amakupatsa 10 million amakupopa amakupatsa 30 million amasonkhera andale angapo kupatsa 50 million ukusowekera ndalama ya belo azilese azi 5 million 2 million 1 million onse aja maloya ako kakasi kumakhala kuti ukutha zaka maloya usanalipire. Tiyeni tipange zomenyera ufulu zathu zomwezi za ndale asile na ndale mati ntero ine ziko.